Day pa, mabata. Mayo man po dyan. Oh. Maray na aga po sa gabos, mga mass intention. Thanksgiving for all the blessing, petition for good health, and for the soul of Delpen, Leticia, Virgilio, Elisa, Sara, Asin, sa gabos na kalag sa purgatorio, by Kagawad, Alice B. Adayo. Another Thanksgiving for all the blessing and birthday blessing and petition healing for Edna Rizeles and Rildondo of by Edna Rasilis Redondo. So, For the gift of life and birthday blessing of Jerome, healing, petition for healing and recovery of Gladys, for the soul of Crescencia, Gregorio, Manuel, Melchor, Samuel, Lorena, Luis, Leo, and all souls in the purgatory by J.B. Mim family. Thanksgiving for family Soprayo, and for the soul of Juan, Gregorio, and Joaquina. For the soul of Lilia Damiano by Marie Chris M. de la Cruz and family. For the soul of Gloria, Ricardo, Roman, Janeta, Gemma, asin para sa gabos na kalag sa purgatorio by Alona Vihil. For the soul of Edgardo, Juanita by Helen Catalina. For the soul of Maria Teresa and Emilia by Ofelia Alcantara. For the soul of Corazon, Dominador, Oscar, Joseph Dan, and all souls in the purgatory by Mr. and Mrs. Edgar Pina and family. For the soul of Severino, Porfiria, Danilo, and Dave by Carrido family. For the soul of Juan and Rosario by Mrs. Elsie Severino and family. For the soul of Tomas Jr. by Lydia and family of Bilano. For the soul of Alfred Sr. by Villa Vicilio and family. Thanksgiving and for all the blessing, good health, and safety, and souls in the purgatory by Merlina Pillas. Healing of and recovery of Rowena by Tess Baromeo and family. For the soul of Pastor Emily, offered by Alonia Celicia Cortizan.
Diyos maray na aga po banwaan ni Diyos. Ngunyan, nasa ikakagpitong Domingo kita nin ordinaryong panahon. Ang tema, ang tunay na kayamanan. Ang selebrasyon yato sa kan-Eucharistia ngunyan na Domingo, nangangaipudan sa satuya gabos, na pakusugon ang satuyang relasyon nin pagkamuot sa Diyos, sa simbahan, asin sa kapwa. Ang relasyon yato na may elemento kan tunay na pagkamot asin kabanalan, iyo ang tunay na kayamanan, na dapat niyatong pangatamanan, ipamibi man niyato sa liturhiya, na sa tuyang ipagsisilibrar na magdanay ang kahadian ni Diyos, ang tunay na kayamanan sa satuyang puso. Matindog po kita sa pag-awit sa pagpoon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untan sa itong mga kasaalan, tanganing magkanigo kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Gabos kita, nagkukumpisa lang Kalko sa Diyos na makakamahan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa dibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Berhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak manlugod sa tuan Diyos na makakamahan, asin pagkapatawadan sa itong mga kasalan,
Darong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamulawayan sa Diyos ang kaitaasan, sa lahat at Panginoon, sa mga taong marahayan mo. Ginoong aming ka, rinurupyawi ka, sinasabami ka, pinapamuraway ni ika, pinapasalamatan ni ika, huli ka, kakurangan na Diyos, Panginoon, Diyos Ama, kakurangan namin itong Jesucristo. Mamibig kita. O Dios, para surog nin mga nagsasarig sa imo, kung dai ka dainin marahay, dainin banal. Warasan sa mo, an sa imong pagkaherak, tukdoi asin pakusunoda kami, tanganing ining mga bagay na kinabanon sa muyang magamit, sa pagkamit kan mga bagay na langit nun. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mo asin kan Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po, Liturhiya Kantataramon. Sa enot na babasahon, an bendisyon ni Diyos, minapasatuya kung ginagamit niya to ang kadunungan para sa pag-utog kan sa iyang kabutan. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa inot na libro nin mga hadi. Duman sa Gideon, ang kagurang na nagpahiling ki Salomon sa pangaturugan sa rungbanggi. Asin ang Diyos nagsabi, hagadas ako ang gusto mo. Asin si Solomon nagsabi, o kagurangnan sa kong Diyos, ining sa imong surugoon ginibubong hadi na nakasalihid ki David na sa kong ama.
Minsan nga ni aki pa, day ko aram kung sain malaog. An sa imong surugoon nasa tahaw ning banwaan na sa imong pinili. Sarong dakulang banwaan na dai mabibilang. Kung pagtiripunon, tawaan sa imong surugoon an pakasabot sa pagpamahala kaining dakulang banwaan. Tanganing maaraman ko kung arin an marahay asin maraot. Sisay ang makapagpamahala kaining sa imong dakulang banwaan. Ikinakaugmanin kagurangnan na ini ang hinagad ni Salomon, kaya ang Diyos nagsabi sa iya, huli ta an hinagad mo asin dai mo hinagad, an halawig na buhay, o an kayamanan, o an buhay nin sa imong mga kaiwal. Kundi hinagad mo para sa imo an pagkasabot kung arin an marahay na dapat gibuhon. Uya, ngunyan itinao ko sa imo, susog sa imong tataramon. Uya, itinatao ko sa imo an sarong madunong asin malinaw na isip. Tanganing mayo nin makaarog sa imo, puon kaitong panahon, asin sagkod paman. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, kagurangnan, namumutan ko an sa imong mga tugon. Kagurangnan, namumutan ko an sa imong tugon. Ang kagurangnan iyo an sa kuyang kahirasan. Minapangako akong mag-uutob kan sa imong tataramon. Ang tugon nagikan sa imo, pinagmarhay ko pa, kisa rinibong bulawan asin plata. Kagurangnan, namumutan ko an sa imong mga tugon. An sa imong pagkahirak, andam sa pagrangas ako. Siring sa itinuwa mo sa imong surugoon. Mapasakuya an sa imong pagkahirak, nganing ako mabuhay. An sa imong tugon, iyo an sa kuyang kaugmahan. Kagurangnan, namumutan ko an sa imong mga tugon. Kaya namumuatan ko an sa imong mga tugon. Urog kisa bulawan. Minsan initunay na bulawan, kaya ako naglalakaw, susog sa imong mga tugon, naglilikay ako sa mga maraot na dalan. Kagurangnan, namumutan ko an sa imong mga tugon. Sa ikaduwang babasahon, magpapahayag sa tuya na an namumutan na aki ni Diyos, inaapudan sa kabanalan asin pinapagmumuraway, hinanyugon po niyato an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Aram niyato na ang gabos na bagay nakakatabang sa karahayan sa mga namumuot sa Diyos, sa mga inaapod susog sa iyang katuyuhan. An sa iyang mga pinili, itinalaan niyang makabaing sa ladawanin sa iyang aki, tanganing ini maging panganay nindakol na magturugang. Asin ang sa iyang mga itinalaan, sa iya man na inapod, sa iya man na pinabanal, asin ang sa iyang pinabanal, sa iya man na pinagmuraway. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po kita sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Sinudugang nasa na
kagurangnan mapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang kahadian ng langit, nakakabaing sa yaman na natatago sa uma, na ako anin sarong tawo asin tinago giraray, asin sa kaugmahan niya, pinabakal ang gabos niyang sadiri, dangan binakal ang uma. Siring man ang kahadian ng langit, nakakabaing sa komersyante na naghahanap nin perlas, nakakuanin sarong perlas na halangkaw ang halaga, ipinabakal ang gabos niyang sadiri, asin binakal ang perlas. Marahay na bareta kan sa toong kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Yaw nakita ngunyan sa ika-17 Domingo kan ordinaryong panahon, asin ang ebanghelyo niya ito ngunyan mga tugang, ginuno sa ika-13 kapitulo kan ebanghelyo ni San Mateo. Kung nagdangog kita kan gabos na binasa, kan tulong binasa, may sarong kahaputan ang nangingibabaw. Ano iyan? Na kung kita hahaputon, kung in all honesty, in all sincerity, kung hahaputon ka, ngunyan, ano ang pinakamahalagang bagay sa buhay mo? Ngunyan, ano ang pinaka-importanting bagay sa buhay mo? Ano doon sa tuyong simbag? Ano ang sa imong simbag? Siguro ang iba masabi, ang pinaka-importante sa kuya, iyon sa kuyang harong. Ang iba masabi, ang negosyo. Siguro ang iba masabi, ang pinaka-importante sa kuya, ang sa kuyang kwarta. Siguro may masabi man na ang pinakang-importante sa kuya, iyo ang sa kuyang pamilya. Mga tugang gabos iyan mahalaga. Gabos iyan importante. Alagad sa mga binasa niya tungon yan, pinapagirumdum kita, tinutok sa satuya, kan kagurang na ang sulamenteng pinakang importante sa gabos na bagay, iyo ang Diyos. Asin ang sa iyang kahadean. Ha? Sa inot na babasahon mga tugang, na hinanyog niya to si Hading Solomon. Si Hading Solomon baga kan siya maging hadi. Siya ang successor ni papa niya, ni King David. Asin kang si Solomon maging hadi, nagpilgrimage siya pasiring duman sa kinamumugtakan kang Ark of the Covenant. Ang Ark of the Covenant, kanang simbolo kan presensya kan mahal na Dios. Asin sa pangiturugan, nagkaigwa siyang vision, hinapot siya kang Dios. Ang sabi sa iya, hagadon mo an ano man na gusto mo, asin itatao ko sa saimo. Wow! Magayono na pagkakataon. Kung ikanyaon sa kamugtakan ni Solomon, magikang hadi, o maski ba kung hadi, kung ikanyaon sa kamugtakan ni Solomon, ngunyan, haputon ka kang mahal na Diyos, maghagad ka, ano man nahagadon mo, itatao ko sa imo. O ano ang hahagadon ta? Siguro ang hahagadon ta, na dahil kita magkahelang, halabang buhay, siguro makusog na lawas o kadakol kwarta o siguro tagumpay yang sa tuyang hahagadon. Alagad mga tugang, si Solomon, aram mo kung aram ta kung ano ang hinagad ni Solomon.
Ang hinagad ni Solomon, bakong kayamanan, bakong kwarta, bakong bulawan. Ano ang hinagad niya? Knowledge, wisdom, karunungan. Taano ta hinagad niyang karunungan? Inot bagakan nagpahiling sa iya ang mahal na Diyos. Ang sabi niya, inot in-acknowledge niya na he is nothing. He is not worthy. Bako siyang maninigo. Sabi niya, kagurangnan, aki pa ako. Kung hilingon ta, pwede niyang sabihin na, minana ko ang kahadean ni sa kuyang ama, tinaukan sa kuyang ama. Pero si Solomon, in-acknowledge niya na ini hali sa mahal na Diyos. Pagkatapos, hinagad niya ano? Kadunungan. Tano ta kadunungan? Sabi niya, itao mo sa kuya ang kadunungan na maaraman ko ang tama, asin sala, nganing, mapagserbihan ko ang sakuyang banwaan. Mapagserbihan. Bako ang sadiri ang inisip, kundi ang mga tao na sa iyang pinaglilingkudan bilang hade. Sana all. Sana all. Taano ta sana all? Ang mga darakulang politiko sa satuyang gobyerno, man nag-iisip kayan sa diri lang ang iniisip. Nag-iisip kan sa indang mga pinagsisirbihan. Ang importante sa inda, makakualing 10 maleta. Mayo, iniisip. Sa bagay, kita man baga ang nagboto sa inda. Kita man ang nagkagyan dyan sa inda. Sayang kung kuta na ano ta sinda ang binoto ta na iniisip lang nila sa dirita. Dahil kita man iniisip ta sa naman ang satuyang sa diri. Kung sisay nagtao sa kuya ning kwarta, iyo yan ang sa kuyang ibuboto. Kaya sa diri taman, dahil kita nag-iisip kan mga kakian. Kung may eleksyon baga masabi, dahil kita maisip na, dahil ko na ibubuto, hirak man kan mga aki ko. Dahil ko na ibubuto, hirak man kan sa kuyang banwaan. No, dahil nag-iisip ka yan. Ano ang iniisip? Sa diri. Kung sisay magtao sa kuya ning noodles, iyo yan ang sa kuyang ibuboto. Kung yan, sayang aram po din do mga tugang, mayamanon ang Pilipinas. Mayamanon ang Pilipinas. Kaya tang umarog sa Europe, sa US, na libre ang hospitalization. Hapon din do kayang libre ang hospitalization? Kada ako lang nagagadan sa tuya, lalong-lalo na mga kapobrihan, mayong pampahospital. Kada ako nga akong bistado, friends ko ang iba, kaipuhan magpa-dialysis. Si Saro nga ni, inapod ako, pinakumpisal ko. Sabi ko, magpa-dialysis ka. May man kami, Father Kwarta, mapagadan na sana ako. Timong paghilingan, pinag-orasyonan ko na sana. Nagpagada na sana mayong pampabayad sa hospital. Kaya ko takan sa tuyang gobyerno. Pero, next election, good luck manggiraray sa satuya. May 2 pa kitang taon. Magtipon-tipon na kita. Kung sisayang sige ng taongon yan, iyon na naman yan ang iboto ta. Kaya, maraya pa kita. Kaya kita magparareklamo. We deserve it. We deserve it. Mga Pilipino, sabi kan, ay Pilipinas, ang hirap mong ipaglaban. Pag pinaglaban mo ang Pilipinas, ang kalaban mo, Filipino. Pero si Solomon, hilinga dahil siya naghagad ng kapangyarihan, dahil siya naghagad ng maleta, ang hinagad niya, kadunungan, tanganing mapagserbihan niya ang sa iyang kahadean, ang sa iyang banwaan. Hilinga dahil tama ang sa iyang hinagad, itinaonin Diyos, bako sanang kadunungan, kundi maging ang kadakol na bendisyon, kayamanan, popularidad,
Kaya dahil ang mahal na Diyos, binibiyayaan niya ang tao na naghahagad sa iya nin tama, kung tama ang hinahagad. Igdi mga tugang pinapahiling na ang tunay na kadunungan, iyo ang kakayahan niyato na pilion ang pinakahalaga. Pilion ang tama, ang pinakamahalaga kaysa sa mga pansamantalang kaugmahan. Sa satuyang ebanghelyo mga tugang, iyo ang mga patalinhaga ni Jesus. Enot, ano ang sinasabi sa ebanghelyo? Ang kayamanan na nakatalbong sa irarom kang umahan, nahiling inikan sarong tawo, apparently, ining sarong tawong ini, tandanan, nakikiuma, tumatawo, kang may kagsadiri kang daga. Siguro sa sayang pag-arado, may naano siyang iron box na nagtanog, ano ito? Paghilinga niya, wow, kayamanan. Kang panahon pa kaya mga tugang, during the ancient time, mayo pa man kang kwartang araw kang kwarta niya tungon yan, mayo pa kayan. During the ancient time, ang kayamanan kan sarong tao, either silver, gold, or mga jewelries, yan ang sayang kayamanan. Alagad, kung may gyera, harayo pa ang kalaban, tinatalbong na ninda sa daga, tanganing daimakwata. Dahil pag dinaogsida kang kalaban, ang gabos na sa indang pagsasadiri, sinasamsam kan mga soldados. Kinukroa ang gabos sa inda na iyan. Kaya nganing daimakwaa, tinatalbong ninda sa daga. Nganing daimakwaa. Hoping na pakatapos kang gyera, babalikan ninda, kukuanon giraray ninda. Alagad, kadakol sa inda ang nagagadana. Asin dahil nagadan na, dahil aram kung sa intinalbong itong kayamanan. O ngunyan, ining parauma, na dukayan niya, nakalkag niya itong kayamanan. Alagad, dahil niya man pwedeng kunon, tabako niya ang daga. Paano niya ito makukuha? Ang sabi sa parabola, pinabakal niya sa gabos niyang sadiri, asin binakal niya itong daga. And siguro mga tugang, itong may sadiri kang daga, masabi, luko-luko nga ining sa kuyang tumatawo, mayo man pakinabang ang daga na ni, babakalon niya daw. Sige na, pinabakal daw. Sa emo na iyan. You can just imagine, kung maaraman niya na ito palang, kaya binakal dahil igwang kayamanan, makagaw na lang siya, dawa maghibi siya, dahil na tano, tapos na, nabakal na, bako niya na ito. Kaya ang dakulang kaugmahan, mapapaduman sa parauma. Hilungan mo ha, pinabakal niya ang gabos niyang pagsasadiri. Pagkatapos sinundan tulos kaning ikaduwang patalinhaga, na ano yan, ang perlas na halangkaw ang kantidad. Kung itong enot na parabola, pobreng paraoma, ining saro, komersyante, apparently mayaman. Alagad, ang sayang negosyo, nagbabakal siyang mga alahas, perlas. Kan mahiling niya ini, siguro pinapabakal sa iya, si tungay sa diri, dai niya aram ang kantidad. Pero iya, tatao siyang maghiling kung anong klase. Igwa akong nadalan sa social media itong na-aksidente siya, pagkatapos maski grabe si aksidente, nabuhay siya pag ano niya, igwa ng x-ray vision ang sa iyang mata. Nahihiling niya na ang sarong gapo kung igwang diamante. So, ining komersyante, garo-arog kayan. Pagkahiling niya, wow, dakula ini. Ang ginimo niya, tanganing babakal niya, pinabakal niya ang gabos niyang sadiri, tanganing bakalon itong perlas. May namalisyahan kamong commonality sa duwang parabola. Parehas baga ang sinasabi, pinabakal ang gabos na sadiri. Pinabakal. Tano, dahil pag nahiling mo na ang tunay na kayamanan, may ng ibang bagay
na mas mahalaga pa iyo na ito. Mga tugang, iyo ini ang kahadean kang Dios. Kaya nga pinagkumpara ni Jesus ang kahadean kang Dios sa parabolang ini, tanganing ipasabot sa satuya na ang pinaka-importanting bagay sa buhay ta, iyo ang dapat ang kahadean kang Dios. Kaya mga tugang, ang kahadean kang Dios, bako ining dagdag sana sa satuyang mga propriedad. Bako ining pangdomingo sana. Bako ining dagdag sa kadakol ng prioridad niya to. Kundi iyo ini ang pinakamahalaga. Ang problema, kadakol na mga tao na baliktad ang prioridad. Tano, pinapabakal ang kalag para sa mga bagay na mawawara sana. May mga nawawara ng pamilya dahil sa kwarta. May nawawara ng pagtubod dahil sa trabaho. Kadakol baga kayan, Domingo ngunyan, dapat magsimba kita. Ay, kaipuhan kong magtinda, kaipuhan kong maghilamon, kaipuhan kong maglaba, kaipuhan kong kadakol-dakol rason, basta dailang magsimba. May nawawaranin integridad dahil lang sa posisyon. May nawawaraning Diyos dahil lang sa kinabanon na tagumpay. Kaya mga tugang, ang hapot sa satuya kan Ebanghelyo, ano ang bagay na igwa ka? Tandaan ta ha? Ano ang bagay na igwa ka? O, bakong iyan, kundi, ano ang bagay na handa mong isuko para sa kahadean, para sa tunay na kayamanan? Ano ang bagay na yaon sa imo na handa mong isuko para sa kayamanan? Aram po ninyo mga tugang, nadistino sa duman sa sarok kong parokya na nadistinuhan, itong sa indang organization, pinag-dare sinda dahil sa ining kayamanan. Ano ang kayamanan na handa mong isuko tanganing itao sa mga dukha? Sabi ko, awer daw, hilingon ta. Pero talagang itong mga kuyanida, talagang itinao talaga nila. Itong saro, ang itinao niya, magayuno na kamera. Kamera, ito ang sa iyang treasure. Ito ang sa iyang kaugmahan. Nagpipicture siya, ito ang sa iyang kaugmahan. Sabi niya, iyon ang sa kuyang kaugmahan, itatao ko ini para sa kagurangnan. Sabi ko nga ni, sako na. Sabi, Father, ibebenta mi inigabos na mga tatipon mi, ibibenta mi inigabos, igwang rilo, ibibenta ni, ta itatao sa mga dukha. Sabi ko, joke lang, pero believe ako believe ako, kayang itao dahil lang sa kahadean kan mahal na Diyos. Although, bako man talaga ining kuta na, bako man ining literal na arog kayan, pero ang sinasabi digdi, detachment. Tunay na detachment. As in, itong taong ito, literal na detachment ang sa iyang ginigibo. Tandaan ta mga tugang, maabot ang aldaw nin paghuhukom. Maabot ang aldaw nin paghuhukom. Dai, bako sa nang dapat na aramta ang kahadian kang Diyos, kundi kaipuhan, piliun ta ini, oro aldaw kan sa tuyang pagkabuhay. Digdi mga tugang minalaog ang sinasabi ni San Pablo sa ikadawang babasahon. Ang gabos na bagay, sabi ni San Pablo, nagkakasararo sa ikakarahay kan pagkamuot sa Diyos. Na magayon na maray na pangako ini. Dahil sinabi ni San Pablo na ang gabos na bagay mangyayaring maging madali. No. Dahil niya man sinasabi na mayong problema ang taong namumuot sa mahal na Diyos. No. Dahil yan sinasabi. Ang sinasabi niya, na dawa ang satong mga luha, ang satuyang frustrations, ang mga kadipisilan, ang pagkadapa, ang pagdurusa, kayang gamiton kan Diyos tanganing itao sa satuya ang mas dakol na karahayan.
Dahil kung ang Diyos ang satuyang pinakamahalagang kayamanan, maging ang mga problema, ang mga pagsubok, magiging dahilan tanganing itaw sa tuya na kita maging harani sa iya. May natandaan akong istorya na sarod ang padi na nakasakay sa eroplano. Tapos naggiwang-giwang si eroplano, sabi kan si piloto, fasten your seatbelt, may problema kita, baka nga bumagsak kita. Di nagpanik si mga tao, Itong padi ugmahon, ayos ka, ayos. Tapos, mabagsak na, ayos, ugmahon si padi. Pagkatapos, sabi kan si piloto, pasalamat kita sa mahal na Diyos, na ayos tulos ngaya, dahil na kita mabagsak. Ay, si padi, sayang. Kaya itong duwang katain ni padi, Father, sumag ko ngayon mabagsak kita, ugmahon ka. Ngunyan ngaya, garong mundo ka. Sabi kan si padi, mahingi kong pangarap, ibang pangarap sa buhay na magadan ako sa tahaw kan duwang nagpapangadji. Nagpapangadji nga ka mo. Okay na ko ta nga ito sa kuya. Bako man yan totoong istorya, nadangog ko lang iyan. Pero ang punto, iyon na dawa ang trahedya, dawa ang kadipisilan, pwedeng gamiton o gagamiton kang Diyos. Kung siya ang pinakang importante sa satuyang buhay, gagamiton iyang kang Diyos tanganing mas lalo kitang maparani sa iya. Kaya mga tugang na nahalata nindo na ang mga binasa sa daang mensahe, anong sinasabi? Si Enod, si Solomon, pinili niya kadunungan. Ang tao sa Ebanghelyo, pinili ang kayamanan, kan kahadean, kan mahal na Diyos. Si San Pablo naman nagsasabing, ang Diyos ang naggigiya sa gabos na bagay para sa mga nagpipili sa iya. Kaya ang hapot sa satuya, ano ang pinakamahalaga sa satuyang puso? Dahil kung ano ang pinakamahalaga sa satuyang puso, diyan minaitok ang satuyang buhay. Kung ano ang pinakamahalaga sa imo, diyan minaitok ang satuyang buhay. Igwang sarong gurang na magagadano na yaon sa iyang bed, tapos inapod niya sa iyang makuapo. Ngayon, nonoy, kuha na daw nga sa aparador, si sakuyang, igwa sa aparador, buksan mo, igwa dyan nga ning box. Igwa dyan ning box na may laog, darahon mo nga dito sa sakuya. Kinuakan makuapo, binuksan, ay siguro ipapamana ni Lolo sa kuya. Di dinara, ngayon Lolo, uyan na po ngaya. Sabi kan ni Lolo, buksan mo ngaya, binuksan, dahil ito may diamante, may bulawan, may... Ngayon, si ararong kang box, igwa pa dyan yung sadit na box. Kuanon mo ito. Kinuha niya, binuksan ang laog, garasgas ng Santo Rosariohan. Sabi kan sigurang, nonoy, ang pinakang importante kong kayamanan, bako iyan mga bulawan, kung hindi ining rosary. Dahil nga pagkagadan ko, tayo ko man yan madadara. Ang sa tuyang pagsasadiri, pag nagadan kita, madara mo man yan. Tayo madadara. Babayaan taiyan. Igwa kong aram na siging ang pang-anab ning daga. Itong linderos, piglalag sa dikit-dikit, piglalag duman sa kataid na daga. Ay, bako sa nang daimoyen madadara, ikaan dadarahong kayan sa impyerno. Okay, sabi katunggurang, iyan nga nono yung mga diamante, yan gold, yan silver, dai ko yan madadara. Pero ining Santo Rosario, ini ang madara sa sakuya sa kahadean kan mahal na Diyos. Kaya mga tugang, ang hapot sa satuya, kung yaon, ang sabi sa tuya, kung yaon ang sa imong puso, yaon sa imong puso, yaon dyan ang sa imong kayamanan. Kaya, ano ang pinakang importante sa imong ngunyan? Kinabano na bagay?
o ang kahadian kang mahal na Diyos, siyempre kita kayan ang makakasimbag. Matindog kita. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin keso Kristo, aking buktong niya, kagurangan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulungal daw na buhay liwat, halit sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tukan Diyos amang makakamahan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibig kita sa Diyos na sa paagi ni Kristo sa iyang aki nagsabi, ano man hagado nindo sa Ama, itatao sa indo. Panunin pagtubod, asin pagsarig, minadulok kita ngunyan sa imo bilang sa imong mga aki. Sa lambang kahagadan sa tong simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ang bilog na simbahan, ang Santo Papa, mga obispo asin kapadian, tanganing sindam maging tunay na saksi ni Kristo sa saindang pagbalangibog kan marhay na bareta, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ang mga namamayonin banwaan, tanganing sinda makaarog ki Solomon, na maghagad din kadunungan, tanganing ang katanosan, asin ang katuninungan, magdanay sa saindang nasasakopan, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Ang mga nagtitiyos, mga nasa bilanggoan, mga nangangaiponin tabang sa mga ospital, asin naghehelang sa harong, tanganing kung sindan nagkukulang sa mga pangangaipo, nin sa indang buhay asin kalag, mabuhay man lugod ang karahayan ni Kristo sa sainda, asinan sa indang pagtiyos, maging ilaw para sa dainin pagtubod. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Ang mga uya digdi sa misang ini, tanganing ang pagtubod magtalubo, asinan katukduan ni Kristo, mamunga sa saindang buhay. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Kagurangnan nakuan sa mong mga pamibi, bako sana ining sa mong mga sinabi, kundi siring man ang yaon sa samuyang puso, na sa imong naaaraman, papagdanay kami sa imong pagkamot asin katulinungan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po, liturhiya kan Eucharistia sa paagi ng pagdulot.
Magpamibi ka mo mga tugang tangan sa ko asin sa indong atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Ako on malugod kang kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang yato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, ako ang mga atang na dinulot mi halis sa imong pagkamatinao, tanganing ang mga orog kabanal na misteryong ini sa bagsikan sa imong grasya, magpabanal sa mo sa pamuhay-buhay ngunyan, asin magdarakan sa mga kaugmahan na daing kasagkuran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin misansain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Dios na makakamhan asin dahing kasagkuran. Ta sa siring na pagkaherak, namutan mo ang kinaban, sinugo mo sa mo ang para tubos man sana, binuot mong makisumaro siya sa samong kamugtakan, maliban sa kasalan. Tanganing mamutan mo sa mo ang namutan mo sa aki, sa pagkuyog niya binago kami para sa imong mga balaog, na napatimasang mi sa pagkasala ninda ipagkuyog. Kaya kami man kagurangnan, kaibakan gabos na angeles sa sinsantos, nagpapahayag sa imo nin pagtubod, maugmang nagsasabi. Banal, banal ang kagurangnan, Diyos din mga hukbo, ang langit at sindaga, panokan sa imo, kamurawaya. Ladanan minadigdig sa narangkan kagurangnan, o sana sa kaitaasan. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan ikananggadan banal, burabunin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibig kami, pabanalakan ang bunkan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo ni Hesu Kristo sa mong kagurangnan. Kan siya sa rugaring nabuot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagkuhaning tinapay asin nagpasalamat, binaak ini, asin itinaw sa sayong mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magakan ka ini, tayo sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi pagkuhan niya amin kalis sa singgiraring pasalamat sa imo, itinaw sa sayong mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kay ni, tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabulosan para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Sa lambang pagkakami kaining tinapay, Panginoon kan kalis, ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo, sagod na ika magdato. Kaya kami nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa iyong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban,
Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bagan sa mong Santo Papa si Leo, asingat sa mong obispo si Rexandro, asingkan gabos na klero. Siring man girom dumasa sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos ng mga gadan, dangan ako sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami tanganing kay ni Santa Maria, Virgen na kan Dios, kay ni San Jose, ang sayang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos na kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kaheras kan buhay na dahil kasagkoran, mag-umawa si magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kay baniya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, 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 amen. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo, niyaw sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa roal daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawaron mo kami kan sa mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya, asin hari kami pagdara sa sugod, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga daw niya mo ang katuninungan, tangani kami natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay nataling ka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Heso Kristo. Hulit sa imo ang kahadian na sinang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Heso Kristo ang kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilinga sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin naghahade sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo kan tanda nin katuninungan. Peace be with you. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara ka mga saalang kan kinaban, paladang minapod sa pamanggi kaning kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan.
Mamimi kita. Kagurangnan na kinabang kami kan Dios no na sakramento, andanay na pagromdom kan pasyon kan sa imong aki, warasan namimibi kami tanganing ining atang nasyaman sana ang nagtao sa mo, sa dai masabing pagkamuot, magdara sa samong kaligtasan, siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po kita para sa nagkakapirang anunsyo. Padagos po sa tuyang recruitment kan Catholic Faith Defenders as in an pag-recruit, pag-imbitar sa mga gustong mag-iba sa pilgrimage sa Japan. Igwa na po kitang 12 pa sana ang nasa listahan, 12. So kuya na lang, dikit na lang, mga 25, at least 25 participants. August 30, yon sa tuyang foundation anniversary. Kaya sa August 22, magkakagyutan ng fun walk. Alas 4:30 ning aga. Ang registration, 300 pesos with t-shirt. Available na po ang t-shirt. Magduman na lang po sa opisina. Sa 300 na yan, iguana ng breakfast. Katakod ka ini, sa August 29, iyo ang mass wedding. Gigibon alas 8 ning aga. Si mga 5 taon na nag-iibahan pataas, magdulog na lang po sa opisina sa mga requirements. Last submission kang requirements, iyo sa July 29. Madali na. Sa Pizza 30, magkakaigwan ng motorcade alas 6 ning aga. Sa mga parishioners na maiba kanya-kanya pong sakayan, halik sa parokya, pasiring sa may iba, pagkatapos mabalik, pasiring sa mabalod-balod, asin sa simbahan ang tapos. Available na po ang t-shirt sa kan PPC and BPC. Magdiyan na lang po sa opisina. Matinog na po kita. Ang kagurangan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Magdanay kamo sa pagkamot sa Dios, asin paglingkod sa kapwa. Salamat sa Diyos.